Bismilláhir Rohmánir Rohím. Arkan Rohingya Television News Channelor torfóttun dec bidecót asóde Rohingya bái boin beggúnoré cúkuriya. Aziya mongolbar, 18 tarík, 11 mac, 2025-or hóboror surhí. Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ARSA, de RSO, RIM, e tiní gurúfor torfóttu Rohingya ókkolóre ettefakor sáñte ham gorí zaibolla bóli elan goijjé dé yíanor hóbor. Bangladecór furan hókumotor Awami Ligor dhái ókkolóre adalotor torfóttun sáza di zaibolla bóli toiyari lodde yíanor hóbor. Myanmar Arkan Stateor bútore zalem Mog bagi edde ar zalem Bormar hókumotor torfóttu Rohingya ókkolór uore zulum ottasar ókkol gorí aiyér dé yíanor hóbor. Onoráre hoiyí dé iínor babote aró kessú buzái hoiyúm bóli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Rohingyar rait ar azadiré faibolla bóli Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái zibá ARSA, RSO, RIM e tiní gurúfor torfóttu Myanmar Arkan Stateor bútore zalem Mog bagi e terrorist ókkol edde Bormar hókumot loiyóre larái ar fait gorí aiyér dé yíanot mazé Rohingya ókkole muúmikká ze honó thaimot mazé Arkan Stateoré fai zaibou dé yíanor fúañtiyene aró endhoilla kemor bútore asé dé Rohingya ókkol edde ar oinno oinno dec bidecót asé dé Rohingya dhái dhor manúic ókkolóre muúmikká ettefakor sáñte ham gorí zaibolla bóli Rohingyar hátiyar dóijje dé dháiyor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endhoilla Rohingya ókkole muúmikká ettefakor sáñte ham gorí zadde óito gilé zalem Mog bagiré asanor sáñte Arkan Stateor bútottun hótom gorí faribóu dé yíanor fúañtiyene aró endhoilla ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr freedom fighter ókkole nizor Rohingyar zatir azadiré edde ar raitoré fai zaibolla bóli Arkan Stateor murar bútore zibon zabon endilla gorédde endilla Rohingyar mujahedin ókkololla hár thaimot dua gorí zaibolla bóli aros goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endhoilla ARSA loiyóre zalem Mog bagir midiya ókkole dhoilla bodhoilla misá elzam diyóre duniyair muúntun ARSA re terrorist gurúp banai zaibolla bóli kucíc gorí aiyér dé yíanor fúañtiyene aró endhoilla ARSA re zalem Mog bagiye misá bahana ókkol ar misá elzam ókkol di aiyér dé yíano ARSA r torfóttun oficiyal bafe misá bóli hoói elan goijjé dé mutabek zana giyé. Yían óiye dé Rohingyar torfóttu hátiyar dóijje dé dhái ókkolor riport. Bangladecór furan Prime Minister Cék Hasinar torfóttu 17 bosór foijjonto decór bútore nizor pawaroré estemal gorí decótta siyasi dhái ókkolor uore edde moloi maistororé endilla aró decótta am pablik ókkolor uore edde eskuilla fuain, hoicca fuaindor dhái ókkolor uore honó rahámot sára dhoilla bodhoilla zulum ottasar goijjé dé yíanor fúañtiyene aró endhoilla Cék Hasinar torfóttun dhoilla bodhoilla mara dóra kún gorá ókkol goijjíl dé íinor ekcen loi zaibolla bóli ehónor thaimot mazé Bangladecót toitta hókumot hísafe asé dé Chief Advisor Dhaktor Muhammod Yunusor hókumotor intarnecenal adalotor torfóttun aziya dinor 11 baze 30 minitor bútore Cék Hasinare edde Awami Ligor fulicor soddar Abdullah Al Mamunore edde aró endilla Awami Ligor Home Minister Kamal, e tiní zonor uore hon torika loi ekcen loibou de yíanore aziya binna intarnecenal adalotor torfóttun faisala gorí zaibou buli hoiyé de yían Dhaktor Muhammod Yunusor síyasi dhaái ókkole elan gorí dibo buli hoiyé dé yíano zana giyé. Yían óiye dé Bangladec adalotor riport. Myanmar Arkan state-or bútore kessú kessú Rohingya ókkolore zalem Mog bagir torfóttun dinottú dine zulum ottasar ókkol gorí aiyér dé yíanor zoriya Rohingya ókkole bosobas goitté becá-becí hoctho ódde yíanor fúañtiyene. Aró endilla Myanmar military ókkole ziyán sáitwe asé yíanot mazé dhoilla bodhoilla zulum ottasar ókkol gorí aiyér dé yíanor zoriya Rohingya ókkol edde, Rakhine edde, aró oinno oinno Mog zatiyo ókkole nizor fet falibólla buli duk hoctho ódde yíanot mazé endilla dhoilla bodhoilla tarár torfóttun gór ókkolore dargúa hísafe besa kina goríyore tarár fet faliyóre zar buliyó ferecanir sáñte elan goijjé dé yíanor fúañtiyene. Aró endilla sáitwe Aikkafot mazé asé dé Rohingya ókkol edde ar Rakhine ókkol becá-becí racon ar hána fani loiyóre duk ar hoctho ór hoódde yíanot mazé endilla aró kessú Rakhine ókkol oinno oinno decót mazé zaibolla tarár torfóttun toiyari loiyé dé yíanot mazé endilla doriyar sáit loiyóre zaibolla buli toiyari lodde thaimot mazé Bormar military ókkole nevi cif ókkol loi zaiyóre Rakhine zati únore dóri felaiyé dé yíano zana giyé. Aró endilla Aikkafot mazé asé dé Rohingya ókkolor hálot ó dinottú dine becá-becí hóraf ói zargói dé yíanor zoriya endilla Aikkafot mazé asé dé Rohingya ókkole becá-becí biyaram loiyóre dukkór hálotot mazé asé buliyó Aikkafottún ekzon Rohingyaye Arkan Rohingya Television midiyat mazé riport goijjé dé yíanor fúañtiyene. Aró endilla Bormar bútore hátiyar dóijje dé dhaái zibá TNLA asé, íbar torfóttuno Rakhine zatiyo ókkolore edde aró endilla oinno oinno zatiyo ókkolore becá-becí thiañ foicá ar cúna cándi ókkol dhahaiti gorédde yíano zana giyé. Yían óiye dé Arkan state-or riport. Hóbor sóiya fúnoya, like, comment, share ar subscribe goróya onora beggúnore Arkan Rohingya Television News channel-or torfóttun cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.